Jo, villmools Merci, Här President. Dat hei ass tatsächlech eng wichteg Fro, net nëmme well 4 Leit elo eng Fro stellen, mee si geet wäit iwwer den Impakt op den Osten eraus a ganz besonnesch d'Minett vum Land wäert och wesentlech dovunner kënne betroff sënn. An dofir ass dat, huet dat schonn eng ganz gewësse Bedeitung, wann eng wichteg Waasserstrooss an Europa esou zougeet op esou vill Méint, déi net virauszegesi waren. Ass dat eppes, wat wesentlech interesséiere muss, well et geet ëm de Fracht a Wuereverkéier, an heibäi ass net nëmme Lokales, mee virun allem och, an dat ass scho elo grad gesot ginn, vill Elektroschrott fir éis Lëtzebuerger Stolindustrie betroff. Ech schwätze elo net vun deem op der Saar. Niewent dem Wirtschaftsminister, deen natierlech betroff ass, ass et och d'Transportministerin, déi hei eng Verantwortung an deem Beräich an hiren Attributiounen huet. Dofir giff ech gär un si nach Froe stellen, déi net grad scho gefrot gi sinn an awer scho gefrot gi waren zum Deel. Wéi vill Schëffer sinn aktuell hei op der Lëtzebuerger Musel blockéiert, respektiv am vläicht am Mäerterter Hafen, déi elo net méi weiderkommen iwwer Müden, also hanner Cochem eraus? Dat si schliisslech nëmme knapps 40 Flosskilometer bis un d'Mündung an de Rhäin eran, an dat ass net evident. Wéi séier kann déi Fracht ëmgeluede ginn, wann déi Méiglechkeet besteet? Déi zweet Fro ass natierlech eng ganz wesentlech, Wéi eng Alternativ Weeër giffen et ginn, fir elo während deene Méint, wou d'Fro sech stellt, kënnen déi Fracht a Wueren ze iwwerhollen, déi normalerweis iwwer d'Musel Richtung Rhäin an nach vill weider giffe verschëfft ginn. Ginn et eventuell fluvial Weeër, zum Beispill iwwer d'Meuse, wat natierlech en Ëmwee wär, mee gëtt et iwwerhaapt do eng Méiglechkeet? D'Schinn selbstverständlech, mee dat ass och begrenzt, well et geet jo drëm fir ze verhënneren, dat alles iwwer Strooss a Camion geet. Déi drëtt Fro ass, an déi ass scho gestallt ginn, Wéi ass et mat Diesel a Pëtrolsreserven? Wéi sinn déi an den nächste Méint geséchert? An déi véiert, Wat ass den Impakt op de Mäerterter Hafen, respektiv virun allem säi Personal? An dat ass eng ganz wichteg Fro. Merci.